Giuseppina, chi ant cunsagrau sa vida insoru in sa stima e in sa fidelidadi pari pari, po chi siant fidelis a s'impegnu pigau. Pregheus. Ascurtasì, Signori. Po chi Silvio e Giuseppina ravvivint dogna dì in sa pregadoria comuna su disìgiu di andai a innantis in sa stima e in su donu de sei. Pregheus. Ascurtasì, Signori. Po chi custus fradis nostrus scipiant formai una famiglia digna di essiri tzerriada Cresia de domu. Pregheus. Ascurtasì, Signori. Po totus is sposus innoi presentis, po chi de sa partecipatzioni a s'Eucaristia scipiant piscai fortza e coràgiu po sa testimoniantza cristiana insoru e in sa comunidadi. Pregheus. Ascurtasì, Signori. Po is autoridadis civilis, po chi s'ingenint po assigurai a totus su traballu, sa domu e sa scola. Pregheus. Ascurtasì, Signori. Po is fradis nostrus chi sunt mortus in sa paxi de Cristu, po chi siant ammìtius in sa domu de su Babbu Eternu po gosai prenamenti de sa vida, pregheus. Ascurtasì, Signori. Po custus fradis nostrus in Deus, Joana e George, chi benint de nobili terra allena, po chi sa presèntzia insoru intra nosu siat su cumentzu de un'amori nou universali, pregheus. Ascurtasì, Signori. Po nosatrus innoi riunius, in nòmini de su Signori, po chi sa Parola de Deus e su pani eucarìsticu sia si sustengant in is dificoltadis de sa vida, pregheus. Ascurtasì, Signori. Babbu Santu, cuncedi a custus dus fillus tuus chi bivant in tui is donus de su Spiritu tuu, po chi siant fidelis in sa stima pari pari e bivant in trancuillidadi totu is dis de sa vida insoru. Po Cristu, Signori nostru. Immoi invocheus is santus in modu speciali custus chi ant biviu in s'istadu de coja. A dogna invocatzioni rispondeus, Prega po nosu. Santa Maria, Mamma de Deus. Prega po nosu. Santa Maria, Mamma de sa Crèsia. Prega po nosu. Santa Maria, Reina de is Famìlias. Prega po nosu. Santu Giusepi, sposu de Maria. Prega po nosu. Àngelus Santus de Deus. Prega po nosu. Santu Gioachinu e Anna. Santu Zaccaria e Elisabetta. Santu Pedru e Paulu. Santu Giuanni Battista. Martiris Santus de Cristus. Santus Apostolus e Evangelistas. Santus Achila e Priscilla. Santu Mariu e Marta. Santu Giulianu e Basilissa. Santu Paulinu. Santa Monica. Santa Brigida. Santa Rita. Santa Francisca Romana. Santu Tomasu Moru. Santa Giuanna Berta Molla. Santu Silviu. Santa Giuseppina. Santa Maria Virgine Assunta. Santu Luciori Siselliu e Cambarinu. Santus e Santas totus de Deus. Fai calai, o Signori, asuba de Silvia e Giuseppina s'abbundàntzia de su Spìritu de s'amori tuu. Po chi siant unu coru solu e un'anima sola, e prenus de de sa beneditzioni tua, nisciuna cosa ddus potzat afrigiri. Po Cristu, Signori nostru. Siamo arrivati adesso al momento dell'offertorio con la presentazione dei doni. Dicevamo prima che nella celebrazione del matrimonio cattolico il rito prevede alcune fasi. Prima il sacerdote interroga gli sposi, quindi li invita a esprimere il consenso in presenza di tutta la comunità che rappresenta la Chiesa. In questo scambio del consenso consiste essenzialmente il sacramento del matrimonio. Il sacerdote poi benedice gli anelli. Ecco, vedete nelle immagini, si sta concludendo anche il momento dell'offertorio con la presentazione dei doni. Ecco, vedete ancora sono stati frutta, dolci, pane. Un altro di quei momenti che caratterizzano il matrimonio eh, selargino. Ecco, vedete adesso il parroco, Don Ireneo, che sta ritornando eh, all'altare per proseguire la celebrazione eucaristica.